naman si Ate Maloy. Si Ate Maloy. Super support. J. Matulog na din ako sa live mo, idol. Sige, so, talagang matutulog. Ay, super supportive. Iron Mar. Hi, Iron Man. Hi, Carl. Hi, Norvin. Guys, follow nyo ako. With all of your heart. Hi, Daniel. Guys, follow nyo na ako. Huwag kayo mahiya, ha? Kayo mahiya. 420 para sa followers. Yuno. Hi, Yuno. Hi, Jerome. Uy, thank you. Uy, thank you, guys. Kape. Sana all. Pengin kape. Hi, Ren Squared. Hi, Kus J. Kus JC. Hi, Be. Hi, love. Hi, guys. Hi, Justin. Sige, kayo na bahala. Tulog ulit ako. Hi, Aronix. Ate Maloy, hindi ako makatulog sa'yo. Good morning po. Hi, cute mo. Parang bata. Hi, G. Follow nyo ako, guys. Follow nyo ako. Hi, Kenneth. Uy, thank you. Talaga ay tigilan ni friends ang pag-share. Loy na naman si Dan. Kasi makarinig ng rap ko, Dan. Nagbarbahan ko na matagal. Kahit na. Hinapan ko. MJ, hindi ka pa makaka-join kasi nakalak pa yung guest ko. Kung kakasabay po ba yung pilay? Kim Dam, thank you. Ang galing. Followed. Huy, thank. Hala, sunod-sunod. Ate. Ano ba, Ate Manoy? Shout out. Yan, shout out kay Prince. Na si share, si like. Ha, si Dan. Thank you sa ice cream, Dan. Sorry po. Joke lang. Joke lang, Prince. Shout out sa'yo. Sugid kong manonood. Hi, Nash. Buwakan. Yan. Ice cream yummy. Ice cream good. You're the one that I want to be with. Hi, JD. I Armando. Daw. 4:25 na. Hi, Justin. Ate Maloy, lagi ba kayong puyat? Hindi, be. Ngayon lang. Ngayon lang ako nag-live ng... Kasi nga, first time ko lang din dito. Lodon, tingin kayo. Ano ba yan, G? Gandang-ganda sa sarili. No naman, ah. No naman. Thank you, Dan. Pakibantayan po si ate. Hello, Justin. Hi, Ronnie. Hi, guys. Follow nyo ako. Hi, Nash. Hi, Scrappy. Follow nyo ako. Magpuro nood, ha. Scrappy, guys. Hala, Dan. Huwag kang ganyan. Grabe. Grabe naman. Grabe, Gov. Gov, Dan. Boboto talaga kita. Hi, Taurus. Hi, Taurus. Alam mo ba, Dan din yung pangalan ng governor na tatakbo dito. Baka mamaya, dami ng... Mampa. Ano yan? Hi, Vince Ho. Hi, Morena. Big Bang.